Explorateur de la nature, on va observer les animaux cachés au fin fond de la nature. Un élan et un jaguar, bison et hibou, tant d'animaux partout. Tufteux et poilus, mignons et effrayants, avec écailles ou fourrure. Grimpant aux arbres et nageant dans la mer, explorateur de la nature. Qu'est-ce qu'on trouve donc? Un porc épic, un tatou aussi, un marsupial, je veux bien tous les voir, de l'opossum au kangourou. Explorateur de la nature, on va observer les animaux cachés au fin fond de la nature. Un élan et un jaguar, bison et hibou, tant d'animaux partout. Tufteux et poilus, mignons et effrayants, avec écailles ou fourrure. Grimpant aux arbres et nageant dans la mer, explorateur de la nature. Grizzly et raton laveur, mangeant, dévorant, des loutres qui nagent tranquillement. De grands rhinos et des flamants roses, debout sur une seule de leurs pattes. Explorateur de la nature, on va observer les animaux cachés au fin fond de la nature. Un élan